আজকে কমলা খেতে খেতে লাইভ করব। খিদাও লাগছে। এখন কি করব বলেন? খিদা লাগছে, এখন খাইতে তো হবে। ভাত তো খাইতে পারি না এখনো। রান্নাও হয় নাই, খাওয়া কি? অলরেডি কয়টা বাজতেছে? 10টা। কোনো মতে দুইজনে মানে বেঁচে আছি এখন। খাবার নিয়ে আর কোনো টেনশন নাই, কি করবো বলেন? Haro jodi porichito hono manuj than de ekka hoyo. Mui dindi ei silummo uri nw parong. Ecche silunge uri parong aro. Na, na, live-ot ago, gom marogi ejo. Ami jene jene live-ot ago, pale ekka gom marogi. Ekka gom mari. Live-ot ago, ha, ago. Mo mon, mo hobal, mui sidego photo dim na hi dim tha mo mon. Hi huar. Ok. Hom nai siyan. Ekka bor guri hona. Ok. Inna hobong. Hello, hello, hello. Jara jara join hoyechon, jene jene join oyo, pale ekka live-an share guri diyo. Ar se loge olode more ekka janiyo, mor net right sound clear age na. Icche sound no dilung, haron sound no dile olode jehetu mui harottun live gorongor. Ekkore bej iye oi. Sound clear guri jani. Sound clear ebo. আচ্ছা, তো ikke olode আজকে আমি কিছু প্রোডাক্ট দেখাবো। Odi henjan agoj? Gom agon ni? Sijibo henjan age? Balok din por degongor, gom lage. Thank you so much. Balok din ar. Goto hillo live-ot ecchong. Asole live-ot oye. Ami olode live no gotte no gotte ama bijottun prai 2-3 mas hono live no oi. Oi hinang olode page-o reach homi jai oi. To sigun aro hombe, jigun olode tumi nitto live goro, nitto olode page tumi salo, jigun page olode dangor oi jeyegoi, mane 10,000 o ugure follower, 20,000 o ugure follower, nitto olode active thele, then olode tomar olode mane iye baribo de, jehetu amar iyan olode business page, to business page ani hi oi? Mane nitto mane live no gurire, sekke olode amar olode mane iye oi de. Mo sindi baje na to sindi baje buji no parong. Hoi do no bajer ecche, ecche olode nettan thik oi. Ecche olode jekke somong silunge thik ai. Hale olode somossa sindi oi pare. Tobe ebo hobor no pang. Nettan olode ekka clear age hina more jani ode. Goto hille honto ami mane jamdani sari degi. Ekdom reasonable price elo. Aro reasonable price age. Tumi sele olode loi paro. Ar ecche olode iye degem, hi hoide, skin care products degem, asole alsi obore oi. Hobor pang tomar. To hi guribar age? Skin care no gorle noi, ekke noi. Gurobo ebar de uju attan atte. Noi, thak. Pale kala ekkan share guri diyo. Ecche olode mui bego age je degem, siyen olode ei face wash-o. Jiyen olode skin-ot allergy age, jiyen olode skin-ot olode tomar iye age, hi hom, mane prochur dirt. Amar olode lomkubot olode prochur porimane hajor thai, se hajorani olode dur guribatte amar olode ekko gom face wash dorkar oi. To tumi sele hintu ei face wash-o use guri paro. Ar samne jehetu Poila Falgun Valentine's Day age, girlfriend-ore hintu ibe di paro. Hone hilo bali batiyo. Mui aro badon no lage. Oso maj age mor, ton age. Badon lagele obo. Silum live gocchonge puro uggo uggo. Share guri diyong di. Thank you so much. Kamona di. Thank you, thank you. Asole olode mo page-an olode ekkana iya humi jiyegoi, hi hoide ekka reach humi jiyegoi aide. To tomar support-e mui ecche eddur odichchong. To tomar support no pele olode asole mor pokke aro tulana sombhob noi, senotte olode tomar support-tan mui sang. Senotte olode parle ekka mo live-an share guri diyo, hosto gurinei ole oi de. Share guri diyo, porendi dorkar ole mane sini tumi porendi 1-2-3 din pore olode tumi sen delete guri di pariba, somossa nei. Kintu olode asole share-an olode mor ikke hubi joruri oye, haron olode mo page-an olode jehetu jai hok edok jon agon. Ar mo iyen olode emni normal random page noi, mane olode business page. To senotte olode mane hi oi, ami olode live no gotte no gotte amar olode live-o iyen olode humi jaigoi. Ei senotte Mister Cream age nahi di, tele ekka more dega. Yes, ecche olode Mister Cream age, je cream-an olode ei Saffron Mister Cream, ei cream olode nuo ecche. To accha, jehetu di olode tui mo live-an share guri diyo, senotte olode bego age mui to topic-an de hoda hong. Jiun olode mesta age, melasma age, jiun olode prochur mesta oi jiyegoi, taralai olode ei cream-o, ei cream olode mui ekka huli degam. Ibe olode saffron uggo cream, mor uggo face wash lagibo di, Pinky Chakma di, tor olode skin-anor hi hono problem age, nahi tui emni normal face wash saj, sen olode tui ekka more janis, ten olode tui lo paribe, hono osubida nei. To jehetu Kamona di age, ei agojje, mui tare age hongor, ibe olode saffron, Napolir saffron cream, jibe olode mestar lai best, ebong iyot hintu already ei iyot olode emon direction diye age, ei cream olode tarar di, jibe olode already mesta age, ebong mesta oi jiyegoi, se loge olode ibe olode blur melasma whitening facial cream, iyot hintu already diye age. Ibe olode emon ugo cream, jigunor olode melasma age, mesta age, mesta oi jiyegoi ba melasma oi jiyegoi, tarar olode ei cream-o, ei cream-o so. Eto dol packaging, se loge olode iyanor haman olode osadharon, jigun olode mesta melasma age ebong mane hi hom mane prochur porimane tomar iye or, taralai ei cream olode best. Ibe olode mane, ibar hamani olode siyanyan ebong namano siyanyan blur melasma ebong iye olode saffron age. Saffron hintu per gram, mui 1 gram saffron hinyonge India-ttun 700 rupee. To Bangladeshi tengai olode prai mane 1000-or kachakachi lummegi, ekdom asol je mane saffron, mui jekke mo gurobo pedot elo, mui sekke saffron iyo. To se saffron diye cream, iyot hintu ekkere asol saffron diye age. Saffron hintu ama skin-or lai hubi gom. Saffron আমাদের স্কিনের জন্য অনেক ভালো। তো স্যাফরন হচ্ছে, যারা যারা আপনাদের স্যাফরনে অ্যালার্জি আছে কিনা আমি জানি না, অনেকের থাকে, অনেকের থাকে না, কিন্তু স্যাফরন মেশানো ক্রিম আসলেই ভালো এবং স্যাফরন আমাদের স্কিনটাকে একদম ক্রিমি একটা টেক্সচার করে দেয় এবং সেই সাথে আমাদের স্কিনটাকে অনেক ভালো রাখে। Jigunor olode tomar iye age, at me, hello, hello, hello. To jigunor olode tomar mesta age ba melasma age, tumi hintu ei saffron melasma blur cream-o lo paro. Ebe olode best, best ebong olode ebe olode money back guarantee, jigunor mesta age taralai. Ei cream-o olode osombhob gom ebong ibe olode jehetu saffron-or ekko texture age, siyan mui degangor, jehetu mor melasma ba mesta nei, Bhogobane dile, jai hok, pujo butto, mane hi hom, senotte olode mor mane mui senotte ibe use no gorongor aide, senotte mor ibe use gora no pore, senotte mui ibe intact bade thoi dongor, but ibe olode hubi hubi gom ekko cream, jigunor olode mesta melasma tomar olode age, tara hintu use guri paro, thik age? Ar ei mesta melasma cream olode mane hi hom perfect for everyone. Jigunor olode tomar oily skin-o jodi oi, oily skin-o ugure mane bohut somoy no oi ni, mane mor bana do mesta noi. Mesta skin-ot hintu bohut somoy toilakto thai ba dry skin thai, mane combine skin thai, prottekkan skin-ot hintu ei cream-o use guri pariba. Ebong ibe use-or process-an hi? Sen hintu tomare Fancy Skin Care-e janei dibo. Ar tumi jekkene Fancy Skin Care-otte product loba, obossoi siyanor bebohar pronali, mane iyan hidik guri bebohar gora puribo ba use gora puribo, sen hintu jani loyo aide, andaje asole cream no loyo, ba loleyo olode dam hodok guri, dam hodok gurinei di, dam olode ekdom reasonable price-e age, mui thik hobor no pem dam price-an, just ekkana guri kosto guri Fancy Skin Care products ugurendi diye age, Fancy Skin Care products-ot olode nok di pariba. Ar iyot hintu mane ekkere hologram jukto, ibe hintu no, asol nokol age. Bangladeshot olode mane ibe olode first, mane hi hom, mane Fancy Skin Care products-ot ibe olode first icche, jibe olode ei cream olode mane hono dhoronor iye nei. Ibar olode hono dhoronor mane replica no peba. Ibe olode bana ekmatro Fancy Skin Care products loi anye, se loge olode ibet hintu expiry date agede olode prai 27 sal porjonto, 29 tarik 11 mas 2027 sal porjonto ibe olode mane iye age, date age, se loge olode hologram-o tumi degile por, ibe olode hi poriman olode ibe original product, ibe hintu hono dhoronor mane replica product hintu Bangladeshot tumi no peba. Ar jiune nigileyon siunore mane siunottun hoyto ba peba, hintu ibe olode replica noi, ibe olode ekkere asol product. Ibe ar Bangladeshot ar onno hunottet no peba ede. So jiunor olode tomar mesta ba melasma problem age, bele mesta oi jiyegoi already, balok din olo mesta, tara hintu tumi ei melasma whitening facial cream o use guri paro. Ibe hintu ama skin o jeinei jai. Hintu se age tomattun je face wash ekko lagibo sen tumi hobor po. Jiune olode tomar mesta cream o loyo bile. Hintu tumi olode face ot olode tumi gome dale tomar skin an dole dale haje no paror. Dole dale jodi tumi jodi facial, mane foamy jodi, foamy jukto olode tumi face wash jodi use no gorode oi, halen skin do borbad jebo, sen khubi sababik. Ei senot olode bego age amar jiyan dorkar, sen olode ekko gom face wash, je face wash olode amar skin anore ekkere, mane hi hom, ekkere dol guri dibo, skin anore olode ekkere amar iye guri dibo. Mo cream, mo clip an hudu thoyong hijeni. Sana mui bele use guribatte mo cream o hudu thoyong buji no parongor, ekhon ekka hoda. Gorot hiyo nei, bana ami dijone agede. To ei dijone age hene, mane harore jekkena hom mo clip an ani do, siyano hoi no parongor. Okay di, gom lagilo de, mui fancy dilo hoda hom. Ode, to olode thallo hoda hoi paribe, te mone hoi apatoto ekkan dhakar baire age. Tar por olode mui hom olode thallo hoda hoi, thallo hoda hone olode tumi mane siyanor bebohar pronali ik jani pariba aide. Karon olode te tomare dole dale suggest guri paribo aide. Ar jehetu olode mui ecche use gurim, so mo skin anot degor, mui ecche olode ekka halka makeup gojjong, halka hi, mane ekkana guri makeup gojjong, so ecche ekkana use guri sang. Face wash o aide. To ibe olode mane mui ikkine je face wash o use gurim, sibe olode je kono skin o jeno mesta age, melasma age ba ei so mo skin anot ekdin mane mui use guri nw parongge, hille ekkana gum jeyonge. Hotte hille hono skin care guri nw parim, mane mor alsi utte ekka jaro gojje, hotte sekkana hono skin care guri nw parim, mane bhat rannong, bhat rannei rannei redot olode mach rannongi. Te senotte hotte ecche hono skin care nw gurim. Bah, selunge olode mo skin anot rede rede hobor oi jeyegoi. Karon olode skin care products olode mane hi hobo, jodi course puro nw gurile aide, course puro nw gurile oi hi sekke olode skin an olode borbad jai oi. Senotte olode joto druto mane joto para olode skin ot olode iya mane course puro gurine product ani use guribade aide. Tobe ibe olode ekko gulile obo. Tomare hoi dong, ibe hintu uggo gulile obo. Mestar ei cream o olode dibe tinno gula no puribo, uggo gulibar obo. Mane bekkune jiune no agon ebele ami besi product guli no paribong, bana ekko guri product guli paribong, jibe ham guribo sibe gulibong. To ei cream, ibe olode facial, face wash, jibe olode tomato extract jukto, ibe olode siun olai, jiun olode moisturizer, ebong se loge olode ibe olode amar dead cell, skin or moddhe je dead cells un agon, dead cells un olode iun olode home dibo. Se loge olode jiunor skin olode amar mane hi hom, mane skin ani olode mora mora oi jeyegoi, tara olode skin an, jemon mo skin an so iyot olode dag age, iyot dag ejer, mane hi hom, iyot olode care guri nw parongor. Se khetre olode ei face wash olode mor hub hamot dibo, ebong iyan olode strawberry ekkan flavor age, 160 gramor uggo, 180 gramor uggo face wash, jibe olode 2 hoite 3 mas ibe hub onayase jebogoi. Senot olode jiunor skin ani olode ekkere mane patla age, bele tomar skin hubi patla, onnanno je kono product mane use guri nw paror, se khetre olode tumi sele ei face wash o use guri paro, ei face wash o hintu hubi gom. Sana. Ei se. Indi amra korbo joy gorodon loi dibak jibe besara o. Hillettun duri aro bej dijon obak. Hare hillette mon obicchuro obo. Ekkere dibak jiye gul bai tebak hillettun duri. To oi olode mor skin o, oi olode mui jehetu iyot olode fena tuli nw parongor, iben to prochur fena oi. Mui olode dole dale fena tuli nw parongor. Arekkan olode mo skin or moddhe olode prochur hajor somi age. Senotte olode skin ot jodi prochur hajor thaide oi, bele sara dinno dulo bali oye, bus ot sojjo, travel gojjo, se khetre olode ei face wash o jekke use guriba, sekke hintu bej fena no udibo sede, sekke olode tomattun double cleansing gora poribo. Double cleansing olode bele ekbar mui use gojjong, arek polla olode tumi se face wash loi, same face wash loi use guri pariba. Siyan aro hoide olode double cleansing. Te double cleansing gurile se bade olode skin an ekkere photphotte oi ai de. Mane bohut somoy ade bele balokkon song travel gojje, bele ecche olode prochur porimane office ot ham elo, mane deri guri bair oye, othoba ecche dinno shopping gojjegoi, dinno bereyegoi, dinno picnic ot besto ela. Te se khetre olode skin ot se bade je kono face wash jotoi sibe iye ok na keno, skin judi hajor thaide oi, skin o bidire judi hajor sumi thaide oi, joto kisu do na keno, se bade olode skin an hajor thebo, sekke olode foamy no ebo, siyen hubi sababik. Ei senot olode double cleansing joruri face wash, mane jodi olode skin an jodi gom ragebar sode oi, jittum hai elegoi, mane shopping topping otte na, te dulo bali, bishesh guri Dhaka sohoror dulo bali, sitiya mane sohoror dulo bali hela do ar hono hodai nei. Senotte olode ei dulo balittun bajibatte amar olode ekko gom face wash hubi hubi dorkar. To mui je face wash use gocchong, ei face wash olode hubi gom, strawberry and olode tomato extract jukto, je skin anor olode ekdom dead cell un homi dibo. Mo skin an so mui hono dhoronor hono filter use no gorong, hintu olode mo skin an ekkere photphotte lager. Mui jodi arek polla use gorong, arek polla photphotte obo, hintu motton alsi orer, jehetu jaro pocche. To mui abar straight cut hoda batta, senotte olode mor jiyan gom lage mui siyan hoi dong. To ibe olode je tomato extract and olode mane whitening, ibe olode mo skin anore olode balance guribo, mor olode rode pora bhab, se loge olode mo skin anore olode well balanced guri dibatte, mane moisturize ar mo skin an jehetu shushko oi jeyegoi, siyan olode well balanced guri dibatte ei face wash o best. To olode jiun olode mesta cream olode tumi jiune loba, ei face wash o guri guroi, then olode tumi serum uggo use guriba. Serum o gurana pore, serum oi je melasma uggo serum age amar daro. Melasma serum o hoi, melasma serum o ei. To melasma serum o olode use gurine guri, Bhogoban, melasma serum o hudu gelo? O melasma serum hudu gele? Pojani togene ono pangene, mada gurai diye mo. O hudu je? O melasma serum o hoi? Accha, jai hok, mui sibe hakke degangor. Melasma serum o olode use gurine, to jebo sei age bele bo, tilokko hudobo hul bele bo. Accha, thik age, oi, mo jibo bele sei age, oi, tilokko hudibo hulilung. Ja, oi, mo jibo lai huli dilung. To ei melasma serum o use guri gurai, then olode tumi cream o use guri pariba ede. To jiuno jiuno olode tomar bana bele uggo guri bele use guriba, sekhetre olode tumi melasmar se cream olode use guri paro ede. Ei ete mo skin an olode motamuti ekkere clean oi jeyegoi. Ecche olode mottun tulsi pakko diya puribo, jehetu olode mo skin anor obosta barota. To jarar jarar olode tomar skin o problem age, sale hintu ei face wash o use guri paro. Ar jiunor olode bronor problem age, oily skin plus olode acne. Jiunor acne problem age, tumi hintu ei face wash o use guri paro. Ibe olode jodi tomar bron nei, sen olode mui ei face wash o use no gurim. Ibe olode acne clear, ibe olode tomar oil control guribo, highly moisturize guribo, suitable for acne scar, jiun olode acne dag age, taralai obo, se loge olode special formula for acne skin, jiun olode acne mane prochur porimane bron age, bron udine olode ba pora udine fadi jai, mane ekkere mane dup dup gurine thai aide, taralai olode ei face wash o, se loge olode kojic cream. Jiunor olode mane bohut somoy skinot bohut problem dega de, siun olode ei kojic cream o, mui ei kojic cream o loi hoda hom ek second, se bidire olode mui ekkana tulsir ei soothing gel lo ekka use guri long, karon olode mo skin an olode jehetu 12ta baji jalloi, mo skin an 12ta baja no jabo. Sinodde ei olode, ecche olode mui ekkana iyebo use gorong. Ei, ibe olode neem ebong tulsir best ugo soothing gel, jar hal gorom hal, mane borsa halle olode best. Ibe olode jiun olode skinot ei mo dokken olode ranga ranga oi, ekkana olode gosa maja gurile ranga ranga oi, ekkana bair ole ranga ranga oi, hissu ekkan product use gurile ranga ranga oi, makeup gurile ranga ranga oi, ba mane ekkana mane hissu ekkan ole, hono ekkan event ole bile mane bron dega jai, siun olode best olode ei soothing gel lo. Haron olode ei soothing gel olode amar skin anor je hojorani age, sini olode mane dirt ani olode nigile dibo. Sei loge olode tulsir karone, tulsi ar neem thanar karone judi haror allergy thadi oi, mane mor jehetu samne bele hono event age, bele mui ei mane foundation no use gurile mor mane ranga ranga oi. Te sekke olode siyen control guribatte tumi hintu ei neem tulsir ei ibo use guri paro. Karon ei neem tulsir ei soothing gel olode tomare upcoming je event age, tomar je mane allergy an age, allergy an olode control guri dibo. Se loge olode tomar skin anot olode makeup an olode dole bojei dibo. Karon olode makeup judi dole no bojede oi, jotoi dami makeup goro na keno, hono lab nei. Ei senot olode tomar bego age dorkar olode skin care. Asole skin care olode asole hubi hubi dorkar. Skin care judi no gorode oi, makeup gurinei hintu hono lab nei. Bishesh guri nuo bo, jiun olode nuo bo ba bobor bon, bele mui bo baredi ejem, bo hoja jem. To se khetre olode skin obossoi dol lagibo, nole hoito makeup gurinei hoito hono lab nei, thik age? To mui mo somajje unore hong, Mane eto iye gurine lab nei, judi na skin dol thai. Skin dol thebar ole amar skinor moddhe je allergy age, hojorani age, sini nigelebatte hintu amar gom ekkan product dorkar. To se khetre olode ei Neem Tulsir best olode soothing gel-lo, jibe olode mor allergy an home dibo, ei je mor skin an oi je iyot ugo allergy r ekkan iye degongor, to siyan olode home dibo, ebong se loge olode mor skin an clean guri dibo. Sei loge olode mor judi samne judi hono event thai de oi bele mor makeup bojebar ole mui obossoi ei Neem Tulsir ibe more olode hamot dibo. To jiyore bele kata sera oye bele mor attan haba jeye othoba mor skin anor somehow mane haba jei pare, nokkor karone o hono ekkan karone achor oi jeyegoi ba body r hono ekkan jagat olode mane iye oye puri jeyegoi ba mane agunor tap lagge, se khetre hintu ibe use gora jai. Ei soothing gel lo overall mane ei soothing gel olode best ham gorede, jiunor olode tomar skinor ei sei problem age bele ekkana pire damutton, pire damutton ba hono fora utton, se khetre onnanno hono cream no guline tumi jodi ei soothing gel lo jodi di dode oi, instant ibe tomare relief dibo. Thik age, ei soothing gel olode instant relief dibo. Jiunor olode tomar prochur porimane allergy, skinot mane prochur allergy, ekkere mane sak sak dola dola mane allergy oi ba sak sak dola dola tomar olode bron ude, othoba mane hono ekkan skinor problem age, se khetre mui hombe olode ek sopta niyom gurinei ei Neem Tulsir soothing gel lo use goro, ekkere bekkani jebogoi, thik age? Te se loge olode jiunor olode bron age, bronor problemor karone olode jiyan oi, ami olonge ei cream-o anni, je cream-o olode jiunor olode prochur porimane bron. Oi je hongor sak sak bron, to tar ba sak sak olode acne-r mane oi je mane dag dag thai othoba olode mane humbuk humbuk guri thai de ai de, othoba olode pagi jai oi. Bohut somoy amar skinot asole bohut problem oi, jehetu amar ikke dinot olode ami je hanani hei, se hanani olode hygiene noi, ami je hanani hoi asole olode bekkan olode formalin jukto. To sababik amar skinot nana dhoronor problem dega debo. To sekkene ami olode ei cream-o guli pari, ibe olode Koji cream, ibe olode thide ulor extract age, jiyan olode tumi degor, mui ekkan aro huli degong. Ibe olode thide ulor, Koji cream mara, ibe olode iye thide ulor ekkan olode iye, jiyan olode prochur sak sak bron udon, brono dakkani jebatte olode ei Koji cream olode best. Ei Koji cream olode ekkere olode tarar lai. Se loge olode tumi sele iyano combo loi paro, iye acne clear, ar se loge ei Neem Tulsir ibe. Ei tinan jinis dile skinor ar hono problem no thebo. Mui iyan ekkere guarantee dilung. Jiune olode Neem Tulsir ei iyebo use guriba, se loge olode ibe olode face wash ebong se loge olode cream-o. Ei cream-o olode tarar lai, jiune olode prochur porimane acne age ebong acne-r dakkani olode tumi jebar lai so. Wow, ei acne cream olode ibe use guri paro. Karon olode ibe olode amar dakkaniyo home dibo, se loge olode bron udana control guri dibo, ebong olode amar skin anore ekkere smooth guri dibo aide. To jiun olode ei ibe olode thide gulor olode ekkan extract jukto ekkan cream. To ei cream olode best aide. So jiune jiune tumi so, ibe olode Koji cream loi paro. Ei Koji cream olode mane iye obo ekkere bronor lai perfect aide. Accha. Uma edo mohidu. Ekkena, ekkena, ekkena olo, ekkena de. Accha, se pore olode jiuno olode tomar skin-o nana dhoronor problem dega der. To tumi olode sele ei Neem Tulsir ei soothing gel-o use guri paro. To mui ibe use gocchong ecche degor, mo skin-an olode ei je ei jaganot olode ekkena allergy utte, hobor no pang hitte utte. To iyan olode karon olode mone hoi horobiun hiyong hine. Horobiunot olode mor ekkena iye age. To se khetre olode ibe olode iye oi. To ibe olode tumi sele ibe loi ibe combo guri paro, se loge olode Koji cream. Ei tinan jinis olode just olode mane ekkere budget-o bidire tumi ei tinan jinis loi paro aide, jiunor biseshoto bron age, Koji cream-o, se loge olode face wash-o, ar olode Neem Tulsir ei soothing gel-o. Ei tinan jinis olode best. Ar olode ei face wash-o olode tumi jiuno bron age tara use guri pariba, combine skin ebong bekkune olode use guri pariba aide. Accha, er pore olode ar please amare ekka support guribatte, ami jehetu sigon uddokta, amar sigon ekkan page, to parle ekkana more olode support goro, more ekkana olode live-an share guri diyo. Besi noi, asole olode sob somoi eleke support lagette olode, haron olode mo ei page-an olode down oi jeyegoi aide, hidde hobor no pang, but olode somehow down oi jeyegoi, sine de aide. Accha, er pore mui ejong sulor lai, jiunor olode prochur porimane sulor problem-ot bugor, ei je ei jar halle olode amar prochur porimane dandruff oi, prochur porimane mane khushki oi aide, khushki, ada ada khushki, plus olode mane sob somoi asole shampoo gora no jai side. Jiun olode mane khushki gorom halle nei, hintu se bade olode jar halle olode amar prochur porimane khushki or. Ei se khushki ani jeballe olode amar ugo gom shampoo dorkar. To ei shampoo bo olode bana bana saptai dibar use guribade. Ibe olode 2 in 1 uggo shampoo, jiyot olode tomar shampoo plus conditioner age. Ibe use gurile tomar extra gurine kono conditioner use gora no puribo. Ebong sei loge olode bele tomar jigun olode sulor olode, mane hi hobo, color sul age, tumi ei keratin-o use guri paro. Color sul mane damage oi jiyegoi, bele mo sulan color gocchong, hintu sulan eto rough oye, tar por olode eto mane iye oi jiyegoi, mane rough, tar por olode bangi bangi jar. Color sul hintu mane jotno loa pore ai de je. To color sulan olode bele bangi bangi jar, sekhetre olode ei keratin jukto ei, mane keratin jukto ei iyebo loi paro, Double Care-or ei treatment-o loi paro. Ibe olode just shampoo wash goranar pore ibe olode di udai, mane jiyottun mane sulo gorat noi. Ei dhoronor treatment-or ei iyon hintu sulo gorat diya no jai, olode sulo madai madai dinedi, then olode wash guri feleba, se bade olode sulan smooth oi jiyegoi ebong color sulan aro bej dol oye, se loge color-an aro dole pudi utte. To ei shampoo bo olode sigun ole jigun olode prochur porimane khushki age, sulot olode mane hono growth nei, ebong sulot olode prochur porimane mane iya oi ada ada gurinei olode hajor age ba hajor baji thai. Ekdin mane prottek din shampoo gurile olode bohut somoy de bade olode sulot oi je khushkir karone olode sulan mane rough oi jai goi. To sigun olode ei shampoo bo. Ar tachara olode besi jigunor sul porer, bej jigunor olode iye porer, jigunor bole tel dede de obbosta. Ami ikke dinot mileun olode ami ekka tel hom di, oi na noi? Ami bana parlorot gele hoyto ba oil massage gurile gurilung, ar nije nije mane tel mui honna pang, mui nije no dong, honna honna de, jiune do sino do prochur hammo, ar mui do olonge alsi manuj, mor olode nije nije tel dibar mone no oi. Senotte olode tumi sele ei vitamin-o use guri paro, ibe olode hair serum, ei sulor sul bhangana, sul porana, ebong olode sulo growth homana, ei mor je sulo growth homi jeyegoi, sen olode mui jehetu mor baby oye recently, sen olode mor sulan juri porer, but mui recently ibe olode mor use gorana dorkar, haron mui ekkene olode sulor hono care guri nw parong. Mui bhat hebar porjonto somoy nw pangor, mui hene sul care gorim? Sababik, sen olode khubi mane iye aide mor, hoytoba ei live-ot ene hoytoba mor sulan massage gora puribo, otherwise mane possible noi. Ei adha bo ghonta somoy olode mui mor nijor life ang, adha ghonta hoite 1 ghonta, ei se somoy olode ta baba samalai, otherwise bekkan mottun samal ora helle hoite office age, so office tale helle hoite dega jabo de 12ta baje, 12tar age amar bhat hana no obo, haron jehetu amar manuj nei, ami bana dijon guri manuj. Boni je chara na hono upai nei. To ei hair serum olode sulor telo loge olode tumi uggo ba dibe capsule mijene ei sulor gorat olode mane scalp-ot massage gurinei, tar porede ei shampoo bo loi doi fele pariba. Se loge olode judi keratin mane haro judi sulor silkiness saide oi, jiunor sul color gojje age sibe ibe use guri paro, othoba jiunor normal sul, normal sul olode keratin jukto chai, sekhetre olode tumi ibe use guri paro. Ei je sulolai olode muloto ei serum product. Jiunor color sul age, tumi ibe use guri paro. Jiunor olode normal modokken sul age, siun olode ibe use guri, ibe olode Care Me-r best uggo herbal uggo olode hair treatment. Ibe olode just sulor agai agai guline guli wash gurile obo, thik age? Ei serum jinis olode tumi tomar sulor care olai. Ei jar halle, bishesh gurinei jar halle olode ama sulani ada ada oi thai, iye oi thai, tara olode ei serum jinis olode best, thik age? Ar ibe olode mui sang ei shampoo bo use gurim khub recently. Ar jehetu mor sul porer, baire bai je poriman sul porer, mone hoide mane cancer rogi pore no deo, kintu mane prochur porimane sul pore, eto bisri. Mo sidu bare dogi, ja pudobo tene jogoi, thigi do inbox-ot beni, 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 beni goro. Ja pudobo tene jogoi, mui pale nuarim ai. Jane hille tun duri hena pele jem, sisi dele bele oecche mui. Or funny. Accha, er pore jiyan degangor, iyen olode Zero Pores-or ugo serum. Mui arekko towangot olode acne serum mo hudu gelo hijeni, acne serum mo somotte nigelana noi parapang. Nigelai ditam ni oi. To acne serum mo olode mui no pangor apatoto, acne serum mo olode mui pele mui sibe degim. Ar olode ibe olode Zero Pores-or ugo serum, jibe olode jiun olode pores age tarallai. So mui mor jiyan elo, mui jibe use gojjong neem tulsir je soothing gel-an age, soothing gel-an jiyan use gojjong, sen olode mui clean guri pelem, haron olode balo, mane motamoti 10 minute oi jiyegoi. 10 minute ragele olode enough. Jodi tomattun somoy thadi oi bele mor prochur somoy age, mui longe, sekhetre olode tumi 20 minute rage paro aide. 20 hoite 25 minute ragene, then olode tumi siyan doi pele paro aide. Te iyan olode ma skin-anot. Gumollai bejal goratte. Te jodi pet bora thai, o jibe olode pet bora thele, tar pore olode jodi gum jei pele, mane mohorot gum jei pele, te olode halale bejal no goribo. Nole na te olode bejal gore. Ye ta ore bejal gore ar ki. Hillettun duri hakke hara suri jan tara, hakke ranga matte jan, hakke dulonot dulon doi tara. Ei. Ei bejal gora dicche aro. Gorer. Accha, to iyan olode mo skin-ottun olode mui siyan olode doi pelelung, jiyan olode mor iye elo. Doi do pelelung mut iyan puji par ma iyan onei. Asturjo. Accha, se iyan de pojong. Tissue ekkan peyong. Accha. To ekke jiyan oye, muan pujilung. Sanjit Chakma. Eh? Sanjit Chakma. Hi legi no janoi nai? Mone hoi legi no janade parapang te. Bai legi no janoi nai, legi no janile, iye lo jaro. Iskulot bhotti occho. To iyan olode mo skin-an olode mui jiyan use gojjong, neem and tulsir je soothing gel-an use gojjong, iye so. Mane loge loge olode ham oye, loge loge olode iyan olode homi diye ai de. Ar jehetu mor pores age, mor jehetu open pores, se so mor open pores age, so mo pores-un olode homi dibatte mui jibe use gorong, sibe olode ei serum-mo. Ei serum-mo so hi poriman dol ebong ei ibe olode open pores, zero pores, with olode hazel collagen, zinc PCA for all type skin. Ibe olode mane je kono skin-ot ibe olode use gora jabo. Ar ibe olode mane oily ho, combine ho, dry skin ho, prottekkan skin-ot olode ei mane iyan use gora jabo. So ibe olode watery based uggo olode mane serum ai de. Ibe olode watery based uggo serum. To ei serum-an olode tap tap guri use gora pore ai de. Ei, ibe olode watery based uggo olode serum, je serum-an olode tap tap guri use gora poribo. Je kono serum ami jotoi olode skin-ot joto gosa maja guribo, amar skin olode totto besi olode rough and tough oi jebogoi, se loge olode amar skin-anot olode se skin product-an ham no guribo. Senotte olode ei serum-mo use guribar age tomattun obossoi halka ekka jagerine serum-mo hodok. Ibe olode zero pores-or lai olode use guri paribo ai de. Eli Chakma, di serum-or price-an janibatte ekka Finch Skin Care Products-ot knock diyo. Tobe aja gorong ibe olode student budget-or moddhe age. Ei ibe olode zero pores ola, zero olode prochur porimane clogged pores, open pores age tarala. Ibe ei serum olode best. Ibe olode watery based ebong halka mane ekkana atalo atalo guri thebo. Ibe olode jar hallede ba gorom hallede olode khubi perfect, ar ibe olode zero pores-or best serum. Ibe to tumi screenshot loi paro, screenshot lole ibe to tumi more video do dekko, ibe olode mui use gorong, ibe mui nitto use gorong, ebong olode mo open pores-un olode almost jadon doi ai de. Mane jigunor no agene, mane homola, ei je homola sulilung mui, homola dhoronor olode amar je skin-ani age, se skin-ani lai olode ei dhoronor pores, open pores-or lai, mane siyan aro open pores hoide ai, to siyan aro do home dibar lai amar serum uggo olode must, must uggo joruri dorkar. To senotte olode mui ecche olode ei serum-mo use guri longi. Ekkere gom lagelo, mane mone hotte mo skin-an ekkene fresh, fresh lage sana. Hoi, mane clip no hene holom boi gujei gujai iye guri longi. Acchorjo hoda. Clip-an bidire elode. To ibe olode taratte jiun olode zero pores je, mane pores mane jiune no so, taralai olode ei serum olode best. Senotte olode ei serum-o tumi loi paro, Glow Industry-r olode zero pores-or ei serum-o asole hamot. Mui olode ibe nitto use gorong ai de, more jekke degiba mui hintu redot mane skin care gurile, mui jedine skin care gorong, mui sedine olode zero pores-or ei serum-o hamakkai use gorong. Accha, er pore mui olode ecche essence use gurim. Ei essence olode dibe essence agon, amattun tinno essence age. Ken lage? Hom lage, he? Hi hom lage? Bai tui ekkena lega pora gurinei ai. Serum-o nangan hi? Serum-o nangan olode zero pores di. Ei screenshot lo paro. Zero pores-or olode serum. Glow Industry Zero Pores Pore Minimize Serum hoide. Jiyen olode ei je mane clogged age, mui ekkena hayottun degang, ei mor olode eni age, siyen olode home dede ai de. Jiyen olode pores age, pores-an olode home dibo. Ei ibe olode screenshot lolai tumi Fancy Skin Care Products-ot lo paro. Er pore jehetu mo skin-anot ek olode pores age, dui olode mo skin-anot olode iyot allergy-r karone uggo sigon uggo pora otte, iben to bron noi, iben to mane pora type-or, plus olode mo skin-anot olode uneven tone oye, jemon olode mui ei je skin care guri no parongor, senotte olode mo skin-an mane uneven tone oye, ek. Dui olode mo skin-anot olode baj porer, jehetu mui olunge, mor kichu din age mui pregnant elung, pregnant thanar karone olode mor weight bari jeye, but ikkine olode weight homme. To weight homanar karone mor weight barinei mui elunge olode 67 ki, mane last elunge mone hoi 70 kg. Ta ikkine olode mui weight homine mor ikke weight olode 57 kg. To 57 ar olode 70, jodi 70 jodi dhorong average, tale olode mor olode bojoman olode ojon homi jiyegoi, jehetu baccha bo iye plus olode mor je na, mane ret gum no janar karone mor weight homme, to bohut kisur karone olode mor skin an olode bohut effect pori jiyegoi. Jehetu mor C-section or rogi mui, ar olode epidural diye, to esene te olode mor skin an olode din din olode iye oi jalloi, kuchke jalloi. To se kuchkano bhappan jate no thai para, senette olode mui ecche Brolamenor ei serum-o, ei essence-o use gurim. Essence-o olode ama skin-or overall ham guri de. Ei essence-o olode ama skin-anore mane aro bej tan tan guri dibo. Ama skin-anore olode je freckle-an age, freckle-an homi dibo. Sei loge olode skin-anore olode pH balance guri dibo. Ei so. Iyan olode best, ei iyan olode ei, iyan olode iyegan olode texture olode iyan nin watery ba gel based jiyani dhoro na kena mui din dinang. Then olode ei essence-an olode ami ikko guri use guri paribong. Ibe olode mor jottoman lage, mui settoman loi nilo, mui ibe use guri parim. Essence use gorar olode serum gulanar 10 hoite 15 minute pore. To mui ekka jadi gulilung, jai hok. To mo serum olode absorb oi jeye already, aro mo skin-an olode ikke togatte. Mane mo skin-an ikke hana togar. Aro mo skin-an olode, jehetu mo skin-an mane khub baje oi jalloi, senotte mo skin-an hana togar. Mane mui jodok din iyan use gurim, sebade mo skin-an aro bej tan tan obo, mo skin-an aro bej mane glow guribo de ai de. Senette iya jiunor olode bron age, bronor lai hintu tumi essence-an use guri paro, othoba jiunor mesta melasma age, tarao hintu ei essence-o use guri paro. Essence olode ama skin-anor olode glow guri dibo, ama skin-anor freckle-an homi dibo, se loge olode ama skin-anor olode mane ekkere mane tan tan guri dibo, dede freckle homebo, tar por olode roughness-an homi dibo. To jiun olode skin-ot ei dhoronor problem bugot, mui hombe olode tumi kosto gurinei ei essence-o use guri seyo, ei essence olode hubi gom. Ar tachara mui judi sang, mui Osofi ibeyo use guri parong. Ek loge hintu dibe tinno essence use gora jai, hintu mui suggest gurim olode ek loge dibe tinno essence use no gurinei je kono ekko use guriba tumi olode pei jebage. Ibe olode Brolamenor, ibe olode best ekko essence, jiun olode all over ham, mane bek hamani guribar so, othoba jiunor olode ei Osofir ei ibe use guri paro. Ibe olode best, ei essence-o olode best. Ibe olode tomar freckle-o ham guribo, tar por olode anti aging guribo, tar por olode oily skin-anore control guribo, se loge olode taror judi baj pora de oi, baj poranano homi dibo ai de. To jiunor olode tomar mui already uggo essence use gojjong, mui judi sang mui aro hoytoba 10 minute pore mui essence use guri parim, jehetu mor somoyan nei ai, mui senotte olode oto besi use no gurim. To tomar judi bele mone hoi bele mui je dibe essence use gurim, senotte olode 10 minute por por tumi essence use guri pariba. Essence hintu ama skin-or lai asole dorkar. Essence olode ama skin-or bidire jene je ama skin-anore olode tan tan guri dede de, je lum kuppun agon, lum kuppuno bidire jene je ama skin-an olode ekkuri tani duribo, tani durine olode amar olode iyot olode mane iye guri dibo ai de, mane skin-anore olode mane anti aging guribo, mane tan tan guri dinedi boyossan homi dibo de. Soja sapta hoda, Changma hoda ede, hati Changma hoda. Senotte olode jiunor skin-an olode nana dhoronor problem-ot bugor, mui hom olode Osofi brand-or ei serum-o use guri paro ai de. Accha, er pore olode jiunor olode tomar mane ugo night cream thogor, bele mui icche night cream use gurim. Night cream bele use guribar mone hor, se khetre olode tumi, iya, hi hoide, Bell Rich-or ei night cream-o use guri paro, jiun olode Forsa so, othoba olode Priyanku Chakma. Price koto? The price olode ekka kosto gurinei, oi je tolendi face scanner olode nok di, log, mane iye gora oye, tara olode already mane comment, sorry, mention diya oye, tumi tarare nok di paro. Accha, Bell Rich-or ei night cream olode taratte, jarar olode skin tumi dol so, plus olode tomar skin brightening so, ebong skin-an olode pH balance gom so, siun ologe. Ar ei cream olode tomar mane hub gom ham de ade, jiun olode skin mane ekke smooth so, tara olode ei cream-o. So, jehetu mor ar ekkene hono ham nei, mui olonge ekkene ei cream-o use guri parim. Ibe olode mo night cream ijeppe ham guribo. To mui icche olode night cream use gurilung ai de. Ei mor olode ei je ei dakkan age, iyen hintu, ei dakkan hintu porsu mui aro Finch Skin-o live-o dim. Tumi more judi bicche no jode oi, mane mor ei dakkan je jebogoi, siyan mane buji pariba. Mui ecche use gurilung. Ebong se loge olode helle use gurim, se bade olode porsu mor se iye dakkan jebogoi. Ekkere guarantee. Ei cream-o gulana pore. mor ei dakkan, ei mane ei je mor ekko olode iyot ekko sigon ekko iye utte, biji utte, sibe olode jebbo. Ebong mo skin-an clean guri dibo. Jiune ecche live-ot ago, siun olode porsu join gojjogi, ei je mui ekkene je hodan holung, siyan olode proman mui dim de. Thik age? Ei je mui night cream mui use gorilung, ebong je je product ani mui ecche use gojjong, mui helle use gurim, ebong porsu din ene seyogi mo skin-an smooth oi jeyegoi. Hitte? Haron olode mui mane niyomito use gorile olode skin-an olode thik thai di. Ei. So, ei skin iyan olode mor helle bidire jebogoi. So, mui ei night cream mui use gurilung, je night cream olode all in one ham guribo, mor olode dakkanir jebogoi, se loge olode mor skin-anot olode ekkan brightness dibo, se loge olode mor skin-anot olode ekkan, mane, hi hobo, mane ekkan dol condition-ot ani dibo de ai de, jiun olode ekko gom ekko, tumi iben hintu best, best review age, jiun olode Forcare ei Bella Rich-or ei night cream mui use gojjong, tara hintu hobor pan, ibe hintu best. Mane ibe olode jiunor mane redor, mane redot gum no janar karone jiunor sok phule, jiunor olode ekkana ekkana dag pore, tara hintu ei cream-o use guri paribe. The Bella Rich-or ekko best ekko cream, thik age? Ei. Iyan olode mo skin-anot use goranar karone mo skin-an olode ekkene mane fresh lagette ai de, mor ekke gom lagelloi, monotte mui ekke jeni lamba 7-8 ghonta olode gum jei pedung. Thik age? Accha, to ecchela olode aja gorong iddurot, tarpor olode haror jodi hono query thai di oi, body whitening oi jodi hono query thai di oi, tumi hintu guri paro, sekhetre olode Finch Skin Care-ot olode tumi knock di paro. Ecchela olode iddurot, bekkun olode gom theyo, ar olode bekkun olode hochpana. Ar mo skin-an porsu din seyogi mui prottokko degei dim.